Kau mau cari yang bagaimana? Asik. Kau mau dapat juga di mana? Asik. Pakai makelat sih dia cuma ke ujung. Move on dari Safa Haris pasca putus dari Safa, kali ini Bastian Steel tak perlu menunggu waktu lama untuk cari pacar baru. Tak perlu waktu lama untuk Bastian Steel temukan pengganti Safa Haris, kali ini dirinya mengakui pacari adik dari Putri Marino, yaitu Sita Marino. Beberapa bulan lalu putus dari Safa Haris yang disebutkan karena berbeda keyakinan, namun belakangan Safa Haris menyebutkan kalau Bastian Steel selingkuh dari dirinya. Tak peduli dengan pernyataan netizen atau ungkapan dari Safa Haris yang menyebutkan dirinya selingkuh, Bastian membantahnya. Nampak trauma tak mau pacaran dengan berbeda keyakinan, kali ini pacari Sita Marino seiman dengan Bastian. Pak, aku lagi pakai Superstay Coffee Maybelline in collaboration with Janji Jiwa. It smells amazing. Aku lagi pakai yang Chai Genius. And today ada promo jadi 78.5k and there's other promos as well for other Maybelline products. So swipe up! Sudah cukup mengenal lama keluarga Marino, Bastian menyebutkan dirinya dekat dengan Sita dari lama. Namun, kedekatan untuk berpacaran baru-baru ini. Tak mau menutupi ke media, bahkan tak mau menutupi ke netizen, Bastian mengakui kalau dirinya berpacaran, bahkan publikasikan hubungannya dengan Sita. Berparas cantik dan tak banyak bicara, Sita Marino yang membenarkan kalau dirinya berpacaran dengan Bastian meminta doa dari para penggemar Bastian. Sudah memuji kelebihan masing-masing, pasangan ini pun direstui kedua keluarga karena memang seagama dan juga sudah mengenal keluarga masing-masing. Ih, ayo tuh sis. Mangga tuh, mangga tuh. Eh anjing jangan serius goblok, pura-pura aja. Oh iya. Kalem atuh. Ih, mukanya halus pisan. Ih, kasep. Coba hidung saya dipesekin. Safa Haris nampak trauma putus dari Bastian setelah lama berpacaran. Keduanya selalu sesumber serius meski berbeda keyakinan. Saat berpacaran, nampaknya Bastian Steel dengan Safa Haris selalu liburan bersama. Kali ini, keduanya memutuskan untuk putus, salah satunya adalah karena agama. Namun belakangan, Safa Haris menyebutkan Bastian selingkuh dari dirinya. Tak mau berpacaran lagi dengan berbeda keyakinan, Safa Haris bahkan meninggalkan Jakarta untuk pindah ke Bali. Nampak berat pasca putus dengan Bastian Steel, kali ini Safa Haris yang tahu Bastian punya pacar lebih dulu dari dirinya, tak mau berkomentar. Hello guys. I don't like hellos. What do you like? Hola. Hola. Hola, ¿cómo estás? Amigo. Kita kemana sih? Hey boys and girls, if you like our video, subscribe here. Click here for our new videos and click here for something just for you.